bruit là. Tu l'entends? Oui. C'est la bécassine de Marais. Það er að minna mig á fyrstu veiðiferðina okkar saman. Flugvöllur og neti og svona. Já. Gístingin aðeins skári. Örvík. Var svona mikið flugið þar? Það var svo flugið þar, ég var svolítið bílum. Ég var með fýt röð hérna á enninu alveg sem ég aldrei. En það var eitthvað, það tókst mynda með sílungar sem ég með neti svona. Alveg upp. Og það var töff næstu. L'endroit plus intéressant pour... Tu l'as relâché? Oui, il était tout petit. C'est le bout là-bas, en fait, si tu veux, c'est une péninsule. Il y a deux côtés, au milieu du lac. Hvað tók það? Þessan teik. Gæti maður. Það eru fleiri hérna rétt undan sko. Þetta er hjálpa svona? Sér hann? Það er frá veit. Herðu, nú kemur það fullu. Bíddu. Sérðu aðeins ykkar búið, sjá þarna. Þeir eru þar ykkar. Ég er að sjá þetta mjög að það. Það er inn. Þannig þessi, hann er ekkert rosa stóta. Bravo. Yes.
Alors? C'est une truite ou c'est un... Hein? Tu l'appelles comment? C'est une truite. Elle est belle, hein? Montre, show me. Waouh! Wait, wait, wait. Yes! Elle est belle celle-là aussi, hein? Elle est un peu plus petite même. Donne-moi la main. Hein? Ah, je croyais que tu... Une truite. Une petite truite. Bon, on va manger de la truite alors, j'aurais dû prendre du vin blanc moi. Bah, Ça porte malheur d'acheter du vin blanc avant de savoir si on va prendre du poisson, non? de quoi? Biggest one. It's a good fight. Bravo. Deux partout.
Já. Il est beau celui-là. Yes. Lucky. Yeah. Ég vildi taka með vöðlur næst sko. Já, já. Ég myndi líka taka vöðlur en það er ekki verið að vaða þetta alveg. Já. We think it's time to go back. Okay.